Est-ce que teẓriḍ belli 80% n yemdanen ur ssawaḍen ara ar yiswi-nsen, ur ssawaḍen ara ar les objectifs-nsen, ar wayen bɣan? 80% des gens n'ont jamais atteint leurs objectifs. C'est énorme, non? Mais est-ce que teẓriḍ ayɣer? Axaṭer d yiwet tuccḍa akk i xeddmen. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que keččini neɣ kemmini tebɣiḍ ad teẓreḍ d acu-tt lḥaǧa-agi ur nettaǧǧa ara yakk 80% n yemdanen ur ssawaḍen ara ar les objectifs-nsen? Ad k-t-id-iniɣ, acu kan meqbel, bɣiɣ ad tzuzreḍ tavidyut-agi-nni, wa yi-d-tiniḍ, ad yi-teǧǧeḍ un commentaire, ad d-tiniḍ ih, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu-t wannect-agi, bac ad ẓreɣ est-ce que vous êtes vraiment déterminés wakken ad teẓrem. Akken daɣen ad ẓreɣ est-ce que tebɣiḍ ad tekkiḍ neɣ ad teqqimeḍ akked les 80% ur nessawaḍ ara ad ssawḍen ar yiswi-nsen, neɣ akked wiyaḍ nniḍen i yessawaḍen ar yiswi-nsen. Ma yella ula kečč tebɣiḍ ad teẓreḍ c'est quoi cette erreur, qqim yid-i ar tvidyut i d-itteddun. Ma yella wala aṭas yid-wen i tebɣam ad teẓrem, ad tzuzreḍ tavidyut-nni, ma ulac,